Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. KSA Inglongpho Central Executive Committee atum pen chepatir piponsi abarim KSA Jabangphu pu mathasi MP Amarsing Tisso aphan karcho ajaimek padopon. Vosik achiklo niphai nerkep arni Karbi Student Association KSA Central Executive Committee alanglitum pen chepatir piponsi MP Amarsing Tisso KSA along keklem barim pu mathaponsi aman apeng pen karchopon lapen kachoro ta pajirpon ajaimek dengpon. KSA Inglongpho atum pen patumi MP Amarsing Tisso aphan karchopon ajaimek kedeng athepi lapuson helo. KSA Inglongpho along 1988 pen 1989 President arpu keklemdun kachepiduktang abangphulo. Lapen adunthu 1993 pen 1994 an alangli KSA Central Committee along kongchunbang arpu sitame keklemtang abangphu mate abarim lo pu kamatha pensi patumi KSA Inglongpho Central Committee pen chepatir piponsi aman apeng pen karchopon pusi KSA Inglongpho Central Committee President B Terang pen pherangke athengno lamthe thanpo. অসমত মিডিয়া বন্ধুসকল ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আজি বিশেষ এই অনুষ্ঠানটো হৈছে যে আমাৰ এক্স প্ৰেচিডেণ্ট আৰু general secretary, honourable MP Amarsing Tisso, তেখেত আমাৰ কাৰ্বি ষ্টুডেণ্ট এছ'চিয়েশ্যনত 1988 আৰু 1989, তাৰপিছত আকৌ 1993, 1994 তেখেত দুইটা টাৰ্মত প্ৰেচিডেণ্ট আৰু ছেক্ৰেটাৰী ইয়াত হৈছিলে। এইটোৰ বাবে আমি as a Karbi Student Association এতিয়া প্ৰেজেণ্ট বডি আমি এক্সৰ কাৰণে আমি অনাৰ কৰিব লাগে। আমি যদি নকৰোঁ, বেলেগ অন্যতো কৰিব নাযাব। সেইটো কাৰণে আমি একদিনো বা একদিনটো আমিওতো এক্স হ'ব। সেইটো কাৰণে আমি প্ৰেজেণ্ট বডিয়ে এইটো নাভাবিলে আৰু ভৱিষ্যতটো কোনো ভাবা মানুহ নাথাকিব। সেইটো কাৰণে আমি এইটো মেইন উদ্দেশ্যটো আমাৰ ইয়াত আজি বিশেষ এইটো অনুষ্ঠানটো লৈছিলে। ইয়াত আমি মাতাৰ পৰা আমাৰ chief guest doctor Tuliram ৰংহাং, ইয়াত আমি আকৌ আহি পাইছে আমাৰ দৰসিং ৰংহাং, হাওৰাঘাট MLA, আৰু ইয়াত বিভিন্ন আমাৰ x president secretary ইয়াত আজি উপস্থিত হৈছিলে। আৰু মাতাৰ পৰা আমাৰ ইয়াত আহিব পৰা নাছিলে আমাৰ বিদ্যা সিং ইংলেং, তেখেতো আমাৰ x general secretary আছিলে, আৰু আমাৰ DC বাইদেউ ma'am, x vice president আছিলে, তেখেত আজিও আহিব পৰা নাই, কিন্তু আমি অফিচিয়েল বা ৰেচিডেণ্ট হওক, তাত গৈ আমি এইটো অনাৰটো দিব খুজিছোঁ। সেইটো কাৰণে CM ছাৰটো আহিছে, তেখেতো মানে আমাৰ এক্স ইংলংপৰ প্ৰডাক্ট আছিলে, তেখেতো আমি অনাৰ কৰিব পাইছোঁ আজিৰ দিনত আমাৰ এইটো টেনিয়ৰ সময়ত। ভৱিষ্যত অহাৰ কালত আমি একেলগত হেম্প্ৰেক মানে আৰ্টিকল 244A কাৰণে আমি একেলগত কাম কৰিম বুলি এইটো উদ্দেশ্য লৈ পেলাই আমি এইটো প্ৰগ্ৰামটো শেষ কৰিছোঁ। আৰু ছাত্ৰ সন্থা বুলি হয়। বিশেষকৈ কাৰ্যসূচী লৈ হয়, এইটোতো এবাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং ছায়েন্সৰ ষ্ট্ৰীম ক্ষেত্ৰত অল অসমৰ পৰা এক নম্বৰ আহি পাইছে, এইটো বহুত সুখৰ কথা। সেইটো কাৰণে আমি ক'ব বিচাৰিছোঁ, যিমানখিনি আগত হৈছিলে আমাৰ কাৰ্বি আংলং, ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং, এই কেতিয়াবা আপ ডাউন হৈ থাকে। ঠিক এনেকুৱা সময় আমি সদায় কাৰ্বি আংলং autonomous council education department আৰু আমাৰ কাৰ্বি ছাত্ৰ সন্থা সদায় একগোট হৈ পেলাই মানে আগুৱাই ল'বলৈ মানে চেষ্টা কৰি থাকোঁ। এইটো সময় আমি ছাৰ্ভেটো সদায় কৰি থাকোঁ, ক'ত মানে কি হৈ আছে এডুকেশ্যন ক্ষেত্ৰত, মানে ফাউণ্ডেশ্যন পৰা ভাল নহ'লে মেট্ৰিক, হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীটো ভাল নহ'ব, যিটো চবেই জানে। সেইটো কাৰণে মেইনলি আমি ফ'কাছ কৰোঁ যে LP ছেকশ্যনত ফাউণ্ডেশ্যন যিখিনি বেয়া হৈ আছে, তাত স্কুল কি প্ৰব্লেম হৈ আছে, infrastructure, school building নাই বা ডেস্ক বেঞ্চ নাই, তাতে টিচাৰ শ্বৰ্টেজ হৈ আছে নেকি, এইবিলাক আমি ছাৰ্ভে কৰি আছোঁ। একদিনতে নহ'ব এইটো, আমাৰ আস্তে আস্তেকৈ এইটো কৰিব লাগিব, কিয়নো বহুত LP school all Karbi Anglong ইষ্ট ৱেষ্টত আছে। গতিকে গৈ পোৱা নাই য'তখিনি আমি ছাৰ্ভে কৰি আছে। সেইটো কাৰণে আমি আলোচনা কৰিছে যে আমাৰ MPও মানে বছৰত মানে পাঁচটা স্কুল নিচিনা তাৰ স্কিমৰ পৰা য'তখিনি ডেস্ক বেঞ্চ নাই, তাতে পইণ্ট, নামটো দিয়ক, স্কুল নাম, সিও আমাক সহায় কৰিব। ঠিক তেনেদৰে আমাৰ CM ছাৰক কমিটমেণ্ট কৰিছে যাতে যেন আমাৰ ফাউণ্ডেশ্যন পৰা বেয়া হ'লেতো আগত লৈতো মেট্ৰিক বা হায়াৰ ছেকেণ্ডেৰীটো ভাল নহ'ব বুলি এই প্ৰাইমেৰী লেভেলত ভাল হ'বলৈ কাৰণে আমি একেলগত কাম কৰিম বুলি এটা কমিটমেণ্ট আছে। Lapen labangso ex KSA President Klembarim MP Amarsing Tisso aphan karchopon ajaimek along aluhi sarpo manpeng pen kachophapon Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi chophaponlo. Labangso kachophapon ateng pen chetongdunsi ke-ongdung KSA along Klembarim President Secretary atum setame chetongdunsi labangso ajaimek along alir alon pidun. Labangso KSA Klembarim maiphu Amarsing Tisso aphan karchopon ahut manpeng pen kachophapon CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen setame KSA atiripi kongchunbang Barnabas Killing pen ajok KSA building lapen hostel akimi kekimji aphuthak pinpur alo setame piponlo pusi KSA kongchunbang Barnabas Killing pen lamthe than. Nelitum sonni points ke lalo, isi abangke nelitum labangso Karbi Lo Charli Asong 1959 pen nelitum labangso asong ingtang kring pini tame nelitum arjabom, lasi pini nelitum kedamtang la non tovar kepatheji pu pen amatsi la highway atum nangpunlo, la tovar an la office nangdai lap amatsi latum nangpunlo. Amatsi lasi exclusion and exemptions of KSA office land from National Highway upgradation. De, nelitum non la tovar kepathe along athema nelitum dak langdamlote la gate ta nelitum kethedang, lapen dak ta nelitum ko-an leaders mane kedak kachimo, kachikimo sai nelitum dak la nelitum kepon do lahai. Lasi penang an dam pulo tangte non dak la office dai lap amatsi vangjui. Mo inut bak truck lang manang luchok nap ta kaphere nelitum labangso asong sai hem. Lasi sir aphan kachiningridun abangke un pulo tangte la asapso vet nelitum aphan nangpekpon asonte pusi nelitum kachiningridun. Lapen hini abangke lalo immediate renovation of office building Karbi Lo Charli Asong, nelitum labangso sai hem sami penang an ting sami rak lap asonlo. Nelitum ladak sai hem along pen nelitum penang an students atum aphan nelitum dak skill development pen danglo, dak nelitum Karbi Riso Ejang pen danglo, dak lo kepacharli nelitum penang an dak do, lasi non penang an Riso Ejang aphan nelitum dak hostels pen danglo, kadokave nelitum keklem ponji kemang do. Lasi sir aphan kachiningri abangke nelitum aphan sami labangso office abang non amat nelitum thangta avepinlo, lasi labang nangpachunpi asonte pu la sonni vet appointment si nelitum pini labangso memorandum alangliphan pajirponlo. Aluhi manpeng pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pherangke athengno kaningjepon alamthe ke MP Amarsing Tisso, MP haidet pen Parliament session along Articles 244A hemprek kangthim aphuthak ilitum Karbi Anglong arat apharman Parliament session along seta India Constitution along ketokdak Articles 244A aphuthak phererepin pen nangchesong pidunlo. Lapen apotsi pini KSA Central Committee atiripi pen MP Amarsing Tisso aphan archoponlo pusi pherangke athengno lamthe ningjepon. Diphu pen nangkelo birta Rialson Hanse report, Karbi Anglong News Channel. Karbi Lo Kacharli Asong Inglongpho la tiripi along Central Committee pen chephapon Amarsing Tisso kehai aphan chu kedamtang parliamentary election ahut, MP election ahut alangli lamchak ateng pen Parliament along Karbi Anglong lapen NC Hills pen West Karbi Anglong, Dima Hasao, la Longthom a-district akemang hemprek, halaso hemprek alam aputhak alangli waidak klarsap pen Prime Minister, Home Minister, Minister kedo-an, MP athengno lapen ke Speaker athengno, Deputy Speaker athengno alangli waidak klarsap pen lam kaningje apot, ba kachiningje apot alangliphan kachoro, laso kachoro, laso amei si pini kangni alangliphan kachoro kapajir amei. Laso amei along neliphan amanpeng aluhi sarpo sarpi nanghanglo, neli tame chetongdunlo, lapen ahokpetlo alanglitum kachoro nangji kenangsotlo, je alangli lamchak ateng pensi Amarsing Tisso MP akehai tame dak Parliament along alangli seme abangke paplenglo lapen alangli kaningje atum lapen ingkon tepin pen private bill tame Article 244A aputhak alangli tribal bill tame komu dito, alangli la tame patun ron pensi kam abangke sai angdeng abangke klemponbomlo. Assam Pradesh Congress Committee, APCC akimi aphan kekroi a-committee Chatra Singh Teron lapen Augustine Enghi atum aphan kangthum karne ajaime kedengpo. West Karbi Anglong District Congress Committee ahin pen akimi banghini Assam Pradesh Congress Committee, APCC along non akimi maiphu Gaurav Gogoi ingnidet pen Chatra Singh Teron aphan Media Department along Coordinator lapen General Secretary Organization WKADCC lapen patumi hetjong pekponlo. Lapen Augustine Enghi aphan Assam Pradesh Congress Committee along observer akimi appointment kipipon lapen President West Karbi Anglong District Yuva Congress Committee atum aphan Kheroni along Kopili Mondol Committee ahin pen kangthum karne amei dengpo. Lapen labangso amei along kachetongdun ke Kopili Mondol Congress Committee, Yuva Congress, Sewa Dal lapen Mohila Congress Committee atum chetongdun pen mei ardi chepidun rinti pusi birta ripdunlong. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Assam Pradesh Congress Committee pen neliphan observer kipi abangke ning arong pu kali he, the Congress ko-an sose West Karbi Anglong a-district along pangtang nangpo, aro honggothon organization structure ko-an sose paprangpon nangji pu pen ilitum akanghon nei a-leader Gaurav Gogoi akehai pensi laso list klanglo. Lasi kevangji apor West Karbi Anglong District pen atumi a-appointment long pen penang an a-BJP a-leaders atum ta nang contact lo, aru pini ta neli hem ta nanghumrilo. Kevangji apor penang an BJP pen Congress kevangji angring theta. Lasi isi good symptom pusi neli puji. Gaurav Gogoi President keman pen all over Assam along nanglitum ta news channel along theklonglo je isi a-change vanglo. Gaurav Gogoi methang ta pulo je ebar juj hobo. Lasi as a whole Assam angkang pen chenglok ilitum Hills District pen ta West Karbi Anglong District pen Congress ko-an sose la Kopili homosti pen kecheng, chenglok pen gute nota homosti Congress ko-an sose ingtangpo pusi neli ning chethelo. Nelitum ning chethe mane nanglitum ta news channel along chinibomlo je non kevangji 2026 MLA election abangke Congress a-government formpo. Labangke kadokave news channel along ta nanglitum ta theklonglo. Lasi akehoi BJP along kachekrong atum mekjang thekthe, kaita Gaurav Gogoi amang along theklongdam. Lasi alanglitum ta kapherelo je 26 ke alanglitum a-chair ta dampo pusi alanglitum mathasi non abangke Congress asorkar seat pu pupelo Congress asorkar gothonpo Dispur along pusi neli ning chethe. Pini abirta ke lapu-ansi kangtonpon iklo, dome thakme.